Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni a hi CoTU in NPO ho donbutna ana nei ti hi mu ahin. Hiche NPO hon thuphon ana nei ho chu imu soh kei u ahin. Mi tampi hin kilungdonpi mama ahilouleh akhenkhat chu Kuki chate hin ti ti a jong hi ana kitahsan man jong hi ana um kit tauve ti ho jong hi kimu kit ahin. Hiche apoimo lou dan ahilou vaileh mi kilungtoh dan ho hi ivet teng le hin alangkhat a lainat jong aumin, ahinla tuni a hi kichehchan in CoTU hon hiche NPO ho thulhuhna ahilouleh Kuki chate warning abolna hiche ho se hi donbutna hoitah in ana nei ti hi mu ahin, hiche chungchang in sei u hitin. Chule India in jong, Indian government in jong tua hi NOTAM phondohna anei ti hi ahin, NOTAM kiti chu ipi kiseina ham, ahilouleh itobang ham ti jong hi hin sei kit u hitin. KLAL in jong hilchetna hoitah a NPO ho hi ahin nei ahin, hiche ho hi abanban a ihin vet diu ahi. Tuni 2nd November 2025 ahitan, tunin jong igamsung, inamsung dinmun seithei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasan Pathen henga kipahthu iga sei u hintin, chule inamsung u hi tua hi Muvanlai Accord jong hi hung nai thim ahitan, hijeh chun Meitei government hi agangthei lampen a isuhmang lou uva ahileh ichung uva na hung kitong ding ahilou vaileh ichung uva hung engse ding hi mi hung tam deudeu ding ahi ti jong hi ilunggel khat na ikoi phot u angai ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Amasan i topic uva ilut masang uvin jan hi video ihin sem nauva pahcha lei bol jeh a ZUF hon ichan ham khat na eimi ho ana sugenthei uvin. A in gehna ho, alou gehna ho jong hi ichan ham khat na ana hallhah peh uve ti ho jong chu mu ahin, hiche chungchang a hi houlimna ina nei uvin, eimi ho kisemphatna ding, ijat inam ngailutna jal a chu Kuki chate kisemphatna dinga thu ana kisei in, akhenkhat chun ajite toh ana tekah in pahcha ho pou hi ajite banga hi gel a tekah loi jong i um uvin, hichea hi Minlal Doungel ahin. Aman donbutna, aman comment ahin bolna a chu hiche pahcha lei thu chungchang kiseina a hi ajite, achate ahilouleh ajite toh hin atekah iti ho jong hi mu ahin, ahinla ihet themna diuva chu ichan ham khat ihin sei u ahin, hichea hi eima le eima kidemna ahilouleh khat le khat kidemna a thu kisei ahipon, inampi kisemphat theina dinga joh hi thu kisei ahi ti hi ahin, hichea jong hi gave kit leu hen, ipi ding, ipi da kimo, ipi jeh a kimo ding ham tina tobang ahin, ipi dinga kimo ding ham na question ahin, ajeh chu hichea hi thu hung kikhol hen lang hileh hiche agam phal a mopohna pe ahilou vaileh haosapu ama joh chu mo ding ahi ti hi ahin. Tulai a hi haosa ingoh jiuvin, alangkhat na hiche ho thu a hi gasei be leu hen. Khochaga chun bol inge tia haosapu koma athum lou vaileh haosan nang hin bol in tia koima hi akhutna gakai a agamsung apeh umlou ahi. Hijeh a chu hiche thu ho hi kisei ahin, thil ho hi a basic a pat a, abul a pat a hoitah a geltoh a thu hi isei ji diu hi akideisah in, inamsung uva thil phalou bol ho hi ahithei chan a kisupport lou hi inampi damtheina ahin, thilpha bol u hitin, janhi a iseina ho bang chu thinglei ahilouleh hon jat chom, thaichi lei ajat chom chom bol hihen lang hileh chun koiham apuna lou ding. Ipi bola gam, jat dang nam dang hon hita chu Kuki chapnu chapa ahin eng bol ahileh koiham apuna lou ding, koiham akipan lou ding, kipan soh kei ding ahi. Ahinla thil phalou ahi phat na chu athu hung kikhol hen lang, international hihen, national chan geiya athu hung sangtou hen lang, alangkhat a chu Naga ho toh kiboi tauve. Ihung kiboi nau chu, ipi jeh a Kuki le Naga hung kithah boi ham ti chu hung kikhol hen lang hile, hichea chu Kuki chate iminsetna thei u lentah um ahi. Hijeh a chu hiche chungchang chu neocha ina sei u ahin, ahinla ahethem lou ho chu amahon jong abol u ham ahilouleh asupport mong mong ham ti khat chu himai thei ahin, ahinla tunia hi koima nam sunga ijat imi kioimona a kisei ahipon, inam sung kisemtup theina ding joh a chu hiche chungchang thu a chu kisei ahi bouve ti chu hetthemna diuva iga kihilchet u hin tin, chule Foothill kiti ho loi jong hi ahung kikum kit uvin. Hiche NPO ho thuphonna chungchang a hi NPO hon jong nasatah a ka support uve. Hiti kha titi ho hi Muivah lim kitah kisuhsetna chungchang a hi nasatah a demna ahin bol u ahin hiche Foothill hon jong. Ahinla hichea Muivah alim kisuhset poster kitah maimai jeh a hiche chan geiya hi Kuki chate chunga ipi action kala thei dem, ipi chu athemmo nau aum dem tia eihol u ahin. Hiche na chunga pahcha lei bol ho jeng jong ikithem chan nalai uva ahile chun aboi ahitai inam sung u hi. Hichea news hi ga ve leu chun, CoTU in tunia chu NPO hon thupehna ahin nei ho chu, statement ahin bol ho chu CoTU in response phatecha in anei in advice jong ape ti hi mu ahi. Ahile hichea CoTU hon ahin phon nauva chu itobanga thuphon abol uvam tile, NPO hon hiche mi phalou ho ahilou ahile Kuki chate, Kuki Zo chate ngohna abol pau hi thil dih ahipoi. Keihon Diwali jenga jong hi kagam sung uva bomb la hal ding jong kaphal lou u. Keiho jengin jong kahal lou u ahin, ipi bola chu hiche Muivah hung nia chu keihon bomb la ho kahin hal uva, bomb ho chu kahin suhpoh diu ham, ahilouleh nagam sung uva chu ipi bola kahung uva hiche ho chu kasuhset diu ham ti hi hoitah a donbutna apeuve ti hi hichea kona hi mu ahin. Dih mong mong ahin, festival Diwali kiti hi kol ho a dinga chu festival lentah ahin, hiche bana jong chu bomb la hal louva hi hiche festival ho hi kimang thei lou ahin, ahinla igam sung Kuki chate vaihomna, Kuki chate administration sunga hi CoTU in thulhuhna ana lah chu ahile, koiman bomb hal thei lou ding ahi. Igam sung, inam sung boi toh lhona hi tulai tah a koima chan hiche ho chu abol lou ding ahi. Ahinla light ho chu avah nom chan in vah u hitin, design thei chan a design u hitin, decoration chan decoration u hitin, ahinla koima chan bomb la ho ihal poh lou diu ahi ti ahi. Kikahna lentah kinei ahin, chule ipi function hihen, ahilouleh Christmas hihen, ipi hijongle, mic ho man lou ding, speaker ging tahtah a lha lou ding chan geiya jong hi strict kibol ahin, ipi bola chu nangho gamsunga chu keihon hiche bomb la ho chu kahin hal diu ham. Hichea Kuki chate ngohna nabol u hi adih ahipoi. Koima chan hichea hi approve jeng jong namu pouvin, ahinla tunia Kuki chate chunga hiche tobanga ngohna nabol uva, lamkai hon suhthenna nahin bol diu, ami nahin pehdoh diu ti ho hi da um tah ahi. Hijeh chun keihon kabol mong mong uve ti hi imacha umpon. Keihon jong igamsung, inamsung uva hi peace and harmony um ding hi kadei uve ti ahi. CoTU in NPO ho hi phatecha in donbutna ana nei ti chu mu ahi. Hichea jong hi imu soh kei diu ahin. Hiche NPO hon claim abol ho hi tunia CoTU ho hin reject abol uvin, hiche tobang Kuki chaten chondan khandan kanei uvin, Daili village a thilsoh chungchanga Kuki chate kahinau imacha umpoi. Keihon hichea hi imacha keiho khutnung aumpoi ti hi donbutna abol uvin. Hitia imacha identified umlou hela, unidentified tah a individual community khat ngohna kibol hi keihon kadei pouve. Hijeh chun hichea hi CoTU ahilou vaile Kuki chaten donbutna apehna ding ahiloule keihon ami kahin pehdohna diu imacha umpoi. Tribal le tribal kikah a, hitia khat le khat kinopto na ding, kinopto louva hinkho man ho jong hi CoTU tup le doi ahipoi ti chu CoTU hon hoitah tah a NPO ho hi donbutna ana pe tauve ti chu hettheina diuva tunia hin phon u ahin, aban le CoTU hon thuphon khat anei kit nauva chu ahile, ahung lhung ding 30 Separation Day kimanna ding thu a hetsahna ahin bol uvin. Hichea CoTU in 30 kum 30 vei lhinna Separation Day manna ding chungchang a hi thu phabep pi ahin post uvin. Hiche gasei leu hen ajeh chu amasa a ana kimang ho tobang a chu kimang talou ding, tu chunga hi relaxation neocha um ding a hi phondohna abol uve ti ho jong hi mu ahin, iga het thei diuvin gave leu hen, ahung lhung ding nisim 3 November 2025, 30, 30 channa Separation Day kimanna ding dan Sadar Hills, Kangpokpi District, Kuki Zo nam mipi het dingin anoija hin tahlangna ahin kinei jin ahi, ti hi ahin. Tuchung hi mipin kimang khom talou ding ahin, district sunga Sahilka, KISH, Tribe Inpi, Student Body, Women Union, KTC, KYU, KWWO, chule CoTU Department lamkai jouse, hou lamkai cheng toh CoTU office muna nilhah pung 5 le kimang khom ding ahi. Hijeh chun achunga kiminphah namsung lamkai jouse thonlouva hung pang cheh dingin hetsahna le tepna ahung kinei in ahi, ti hi ahin tahdoh uvin, aban le compere dinga hi Pu Lamminlun Singsit, Joint Secretary hi ding, Minister dinga hi Reverend Thangsat Kipgen, Convener CoTU Prayer Cell, ama hi hi ding ahi. Aban le kimanchah ding dan ho ahi, ajat chom chom speech ahi, tuchunga IDP ho jong apeuvin, hiche hi CoTU office muna pung 5 le man ding ahi ti pa chu jing nikho a kin ding ho neocha CoTU in hetsahna ahin bolna ho iga phondoh u hintin. Aban kit a hi KLAL hon thuphon ahin bolnau gave leu chun, amaho hi phat chenga kana sei jing ma banga KLAL kiti ho hi masanga patna Milong ho toh ana kiha bol pen, Milong hon ana kichat pen khat u jong ahin, tuchunga athusoh bol u jong hi jat dang nam dang het dinga hi ahin bol u ahi jeh in, sappao a ahin jih uvin, asappao jih u jong hi agil lheh jengin, hichea amahon NPO ho hihen, Foothill ho hihen, amaho het dinga thuphon ahin bol u ahin, amahon aseinauva chu ahile NSCN lamkai hon ajat jat na sei uvin, ahinla tuchunga ahin sei u khat pen chu ahile, Churachandpur hi separate nadei uva ahile kahin support ding nahiuve ti ho asei ho chu tuchunga KLAL ho hin donbutna anei u ahin, keiho hin tuchunga separate administration kathum pau hi Churachandpur district keuva kathum u ahipon, chule hiche Naga hon tile Milong hon, nanghon nasei cheng ule, NSCN-IM hon nasei cheng ule, Churachandpur bou hi keiho a dan in nasei uvin, ahinla adang se jong hi Kuki chate kachennau tampi um ahin, hiche ho hi nahin tohkhah u le phalou ding ahi, ti pa hi amahon asei u ahin. Hichea jong hi gave leu chun, Kuki ten ka demand u separate administration hi keiho chenna sung, keiho atuma kivaipohna dinga Kuki chate chenna jouse kathum u ahin, tua Naga hon, NSCN hon, narrative choma nahin bol uva, misrepresentation nahin bol jing u, history dihlou ti chu, thusim dihlou louva, thu nahin so ho hi, Hitia ina bolpeh u le phalou ding ahi. Itiham khat na, Nagalim nati uva, Greater Nagalim nati uva, hichea hi kihouto ding, hiche lai, hiche lai mun tia phatecha kihouto ding nati u le keiho kanom uve, Kuki chate kanom uve. Kuki administration noiya Naga ho jong nacheng uvin, Naga administration noiya Kuki chate jong kacheng uvin. Ahinla, itiham khat na kihoutona bei hela, Ukhrul hihen, Mao hihen, Senapati District hijongle, Kuki chate chenna ho, keiho a ahi tia, nahin sugenthei uva ahile, ikimo vet lou diu ahi. Keiho jong kamo um thim lou diu ahi ti pa hi asei uvin. Aban kit na hi gavet be kit leu hen asei be kit nauva hi ahile, Kangpokpi, Sadar Hills, Tengnoupal, Chandel, hiche ho jouse jong hi Kuki territory ahi. Nanghon dan dihlou tah a, keiho a ahi tia nasei jing ho hi thil dih ahipoi. Hiche ho hi Kuki haosa hon masanga pat a ana vetkol uva, ana toupha jing uva, British khanglai a pat a Kuki chaten ana toupha na gam u, keiho gam ahi ti jong hi hetsahna abol uvin, 92-93 a jong hi NSCN lamkaina a, mi imacha hilou ho, milham ho, ichan ham khat na sugentheina nabol uva, kagam kalei ho tampi neilahpeh uvin, tua jong kachenna ho nanghon nalo kit got u hi thil dih ahipoi. Hiche ho tobang nahin bol jing uva ahile, keihon jong kahithei chan u kahin bol diu, kaneisun uva Kuki chaten ka right u, kathuneinau, kagam u huhbitna dinga pan kalah diu ahi, tia hi hoitah a, KLA-L hon, nam sepai hon jong donbutna hoitah in abol uvin, NSCN-IM hon dan dihlou tah ahilouleh thusim dihlou tahtah a thu ahin sei ho nachunga hi KLA in phatecha in donbutna ana nei ti chu hetthemna diuva iga sei u ahin, abailam thei pen a hita chu, hung kile ahi bouvin, nanghon kichen chetna ahilouleh detail tah a nahet nom uva ahile, hiche social media dunga jong chu imu diu ahin, phatecha ana ve leu chun athu hi agilagil ahi ti chu hetthemna diuva iga sei beu hintin. Tuhin India in NOTAM aphondohna chungchang neocha ga sei leu hen. Ajeh chu, mi jat dang, nam dang, nam len, miching mithem hon na atoh dan le athilbol dan hova kona jong hi Kuki chaten ijildoh thei u tampi um ahi jeh a chu, hiche ho jong hi seilouva kho ahin, India gamsunga cheng ihi jeh uvin, hiche ho jong hi neocha ga sei u hitin. Hichea hi India in tu chunga NOTAM ahin phondohna hi ipi jeh a hiche NOTAM ahin phondoh ham ti hi ga ve leu hen. Hoilai lai muna aphondoh ham tile tu chunga NOTAM aphondoh nau hi North East, hiche eiho chenna lang, North East lang, ahilouva ahile border jat chom chom mun ho jong hi tampi jaotha ahin, hiche NOTAM kiti pen hi ahile koima, achunga leng theilou na, hiche leng theilou dinga, thupehna ahin, hichea hi ihet thei diuvin ga ve leu chun, what is NOTAM ti ahile, NOTAM chu ipi ham? NOTAM chu Notice to Airmen tina ahin. Hiche, India chunga, India in NOTAM aphondohna ho a hi, vanleng jong hin lampi anei soh kei ahin, ahinla hiche ho chun aho kha ahile, koima hung leng talou dinga hetsahna abol u ahi. Ajeh chu hiche, border dunga hi military exercise abol diu ahi jeh a chu, itiham khat a missile akapna hova hi vanleng dang ho hung leng kha hen lang hile, hiche ho jong chu attack abol kha thei u ahi jeh a chu, hiche, NOTAM hi koi gam hijongle military exercise akibol ding tengle hiche ho hi phondohna kibol ji ahin, hiche chu India te in jong tu chunga hi phondohna ahin bol u ahi. Ahile ipi jeh a tulai a hi India ten aphat chenga military exercise abol jing u ham ti ahile, hiche hi Pakistan Defense Minister pan jong phat masa a jong chu newspaper jat chom chom a jong chu ina mu diu ahin, aman ana sei jingna a chu ahile, tu le tu a hi India toh gal lenpi ihin toh tei diu hi confirm ahi. Hijeh chun hoitah a, ahung lhun masanga kigotna um ding ahi. Risks are real ti hi chu. Hiche hi eiho dinga kigin louva khohtah ahitai tia jong hi, amipi ho ana tep a muntina hi ana sap phong le ahin. Hijeh a chu tu le tu a hi India in jong nasatah a kigotna anei hi. Ajeh chu Pakistan keu kigong ahipon, Pakistan le, neokhat thusim anung lang ga sei jep leu hen. Masanga Pakistan akiti teng le chun Bangladesh ahin, Pakistan gam ahin. Hiche teni hi gam khat a ana um chu. Ahinla India in ana panpi jal a chu Pakistan in gam tum ana mu ta chu. Hiche Bangladesh ana mu ta chu. Bangladesh hin gam tum ana mu phat na chu Pakistan achom a um a, Bangladesh achom a um chu. Ahinla tu a hi Bangladesh government jong kisuh lou, Pakistan government jong kisuh lou. Ahivanga chu ani ni lhon a hi tu a hi India against a pang lhon chu. Apang lhon jeh a chu amani hi hung kihouto lhon a, India hi ichan ham khat na target dinga tohgon anei. Bangladesh in jong map thah asemin, India gamsunga North Eastern ho jouse jong hi ichan ham khat ahop e ti jong chu video masa langa jong chu ina sei u ahitan. Tu a hi hiche gam teni ahung kilungto lhon jeh a chu India in jong itiham khat na boina itoh uva ahile ti a chu tu a hi amun amun a hi military exercise abol uva Pakistan le Bangladesh neighbor a kona hi ichan geiya kivendoh thei ding ham, ichan geiya genthei hahsatna ahung lhun ahile iti kivendoh ding ham ti hi Bangladesh ahin, Pakistan ahin, hiche ho chunga hi India in jong nasatah a kigotna anei. Tu le tu a India in NOTAM aphondoh hi North East gamkai le hiche Gujarat gamkai hiche langa hi nasatah a aphondoh a, chule hiche Arabian Sea kitina ho a jong hi nasatah a India in military exercise bol dinga hi tohgon anei jing lai ahi ti chu iga hetthem na diuva India in NOTAM aphondohna chunga iga hilchet theinau hiche chan chu hintin, tu hin imasang uva hung lhung ding, date 6 November 2025 sunga hi itiham khat na government toh kihoulhahna khat aum louva ahile chun, UKNA ho thupehna dungjui le KZC kihouna dungjuia Muvanlai Accord ana sem pen u chu hung kipan ding ahin, hiche hi ivetna ahile ahung lhun ding jong hi ngahlel um jing ahi, alangkhat na igel ahile na, ajeh chu hiche Muvanlai Accord na kisei chu ahile Manipur kiti hi Kukiland a kijih talou ding, hiche ho jouse suhmanga um ta ding, chule Manipur government, Meitei government ho jouse jong abona kisumang ding ahitai ti chu hiche hi aitih laiya pat a ingahlel u ahin, tua jong hi Kuki chaten separate administration ithum uvin, ahinla Manipur government igamsung uva a active jing jeh a hi ichenkhompiu Milong ho jeng jong hin aphat chenga ihin phin thei u ahin, hiche ho hi kisumang henlang, hoitah a tuma kivaipohna khat kinei henlang hile chun, ichenkhompiu Milong hon jong hiche chan hi amaho thuneina ahi ti pa vang hi neokhat eijadom diu hi tahsanna lentah kinei ahin, hijeh a chu aphat chenga igamsung uva Meitei government hihen, Meitei office ho hi atam thei pen a suhmanga um jong umsah talou ding ti ahin, Moreh lang dehdeh a hi commando ho nasan gei jong um ahin, hiche ho nasan jong khu kinodoh jou nailou ahin, hijeh chun panlau hitin kanam mite ho thakhat lungkhat a idinkhom uva itoh diu, ithem diu jouse Pathen thu toh kitoh a imasot phat u ahitai ti hi kaseidoh nomin, hiche Muivah lim khetset maimai jeh a hiche tobanga NPO hon pan ahin lah thei ahile Kuki chate ikhah phat mongmong u ahitai ti hi kaseidoh nomin ahi. Amaho banga ase kihol nom mongmong henlang hile Chavang Kut ahi kiti henlang, jan hi ho bang chun Chavang Kut lim chu amaho district a ga kitah henlang, kivelhi jing henlang, ahin suhset nauva ahile kiphinna jong inei thei u ahi, ahinla eiho Kuki chaten hiche tobang lungthim se chu igel pouvin, hoitah a um ihiuvin, ahinla amaho le amaho kikah a kiboina jeh a Kuki chate ahin phin ji pau hi, ahithei ahile, khat le khat kilungtoh tah a i dinkhom phat u ahitai ti hi, Pathen in eihin hetsah banga i kilah uva, Kuki chaten athah beh a pan i lah thah diu hi, avel a i hin sei kit u ahi. Tuni Kuki News ve a hin ngailha ho jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.